doa labour. Retrejou. Retrejou evit a ridiaouan, evit ar botret, evit ar merc'hed. Retrejou evit a zoudardet. Retrejou ie evit a labourerien douar. Ar jak da poent-se a oa penans o kreski e touez hag e o deus hag amañ ar veleien a tout o doa lakiet ar jak o doa levrioù. E brezhoneg evit ar beizantet. Oa memestra hag ar jak, you ankizou kristen ar mechou. Setu a labour, me a pe pouezusa. Deus o labour a oa memestra ar missionou. Pe chonj deus ar missionou. Ar missionou e ranke kaout mission parechou hervez reolenn an eskopti bep dekloaz. Bep dekloaz e ranke pe parez kaout ur mission bras. Ha koust ar rieker d'ar barez peogwir oa da kemeret prezegerien. Beva a pai aneo. Setu veze goulennet digant ar versionerien, oa ken emeken ar gapusinet, ur bern prezegerien a yoa. Jesuistet a oa nebeut tut. OMI a zo o bladet. Pe kompagnonez ar vez vari. A re oa e Sandbriek pe pomañ. A e oa an nebeutañ l'elgoar. L'elgoar hag a skrive yer vuez kristen. E oa le born, mate an hini zo e touez an o bladet, an hi a oa ar mu an a vezet eo chardonneret. Neus ket graet a visionou, me neus graet istor Breizh, chardonneret. War dro a blavechou triugen. Bez e oa ie an dal maristet, a oa e Sandbriek, a oa brezonegerien en o zouez. A ie neus e Montfortanet, a oa e Guipavas. Hag e touez a re oa unan hag e oa brudet ie, a oa an tad rozek. Hag inidig d'ar ploueskat pe d'ar plouider. Hag e skrive kalz, an tad rozek. Hag an dal, pa veze ket troalc'h. E oulennen digant beleien an eskopti a viche neuze brudet evit o an partiz da brezek. Setu a se ur mission a bade, se a oa dervez ment ar barez. Div zizun pe teir zizun. E pade. Hag e setu e zeus e touez ar brezegerien eve lavaret piou oa a Renner. Hag a Renner eo a rank petra e pad ar mission. Anaout ar barez a da houde in gala roll ar prezegennoù. Pa grog ar mission ar persoun. A ro e stol, le tol. A zo sin e persoun e ro e stol da Renner ar mission da lavaret. Men n'on ket mest ken war barez. Missionerien. A blamour d'an dahe, a tad Barnabas, ar persoun oa trokein a zezet hag e oa ket zo ken oa baz an iliz, me oa ket ar mest. Pep galout neuze oa d'an tad Renner. Setu ar barez a rank beva, loja, a paiar visionerien. Tri dervechat mission d'ar vugale. Goude echu ar vugale a revraz. An anter er zizun genta, anteral er zizun a zeu. Hag a vichou ar merc'hed vezen ket asamblez eve igret memestrabl, on a el e padout pell. Penans e pase neuze an dervez a mission pepini a rank mont da govez diouwech. Ur vez, e ranke kaout beleien.
Eurvez pen kenta, hag eurvez pen diveza hag arvez kenta, neus ket a absolven. Rouet evez an absolven e fin. Setu penons e krog an traoù, penons e tremen an traoù. Kregira gant ar pedennoù vargan, en Iliz, hag an Auvergne. Dostu da oude ur brezegen, hag echu ar mintinvez. An Angelus a rog echu tont dut da zribi o mern derrière. Kregira en dro da ziver, gant ar chapelet. Ha da oude ne evit mire da an dut da gousket an taolennoù. Ha da oude da bederer, echu gant taolennoù, larin ur ger war an taolennoù, ar brezegen diveza, a bennoz ar zakraman, a tont dut da gousket hag a vichou, e c'hoaz reunionou goude koan. Hag e fin a mission, a goude tregern en Iliz, ar c'hantik, fin ar mission.